Presiden Soekarno nyang kheun sah keu presiden Abuya. Nyan seluruh ulama di Indonesia meusapat, hai jeuet. Hai jeuet cok keputusan. Abuya cok keputusan sah, maka hareuem memberontak. DI/TII hareuem, GAM hareuem, hanjeuet memberontak kepada pemerintah yang sah, kira bughah. Hukumnya dosa besar. Nah, inoe. Keuneuk taleueng mudah. Surah kitab. Ha? Dan han meunang, karena tiap baca doa, tapi na kan, "Allahummadfa' 'annal bala, wal ghala, wal waba, wal fahsya, wal munkar, wal baghy." Rata ureueng doa tapi, tu tapeugah perjuangan menentang pemerintah. Ureueng doa, beujiôh, bèk meunang. Maka Daud Beureueh han meunang, Hasan Tiro pun han meunang. Hana jujur lawan pemerintah yang sah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, lôn peuingat keupada syedara banmandum bansigom Aceh nyang peugah-peugah droe peujuang, nyang peugah-peugah droe awak Aceh meurdehka. Jadi, nyoe ka jeuet neupiôh. Ha, Abu Mudi ka lheueh geusurah, ka lheueh geupeuteubiet statement bahwasan jih ureueng-ureueng nyang lawan peumeurintahan nyan han syahid. Ha, zalem geupeugah, han beutôi. Ha, lagèe Teungku Hasan di Tiro geupeujuang jameun, nyan buet Teungku Hasan di Tiro peujuang jameun nyan salah geupeugah. Buet hana beutôi, buet lawan peumeurintah. Ha, nyan kiban muphom bagi ureueng droeneuh. Nyan ban nyoe neusareng deungon ileumèe, bèk neusareng dalam ulèe maséng-maséng. Meunyoe dalam ulèe maséng-maséng, akhé buet jih karu teuk. Ha, tapi nyoe neusareng dalam ileumèe, dalam asoe kitab, nyoe mungken han karu. Ha, ban. Jadi nyoe bak lôn kheun, surah Abu Mudi nyan, nyoe bak lôn kheun surah Abu Mudi. Beutôi surah dalam Al-Quran nyan. Bagi ureueng lawan peumeurintah nyang beutôi. Ya, maksud Abu Mudi, maksud Abu Mudi peugah, bagi ureueng nyang lawan peumeurintah nyang beutôi, peumeurintah hana zalem, peumeurintah taat keupada Allah, taat keupada Rasul, dan taat keupada masyarakat. Ya, adil dan bijaksana. Peumimpin lagèe nyan nyang talawan, beutôi jih hareuem, han jeuet lawan. Man geutanyoe meunyoe saat nyoe takalon peumimpin geutanyoe zalem, kiban cara han jeuet talawan. Meunyoe han talawan geutanyoe, tanyoe zalem. Nyang meunan. Takalon kondisi Aceh uroe nyoe dari masa Hasan di Tiro, dari masa Hasan di Tiro geupeujuang. Pakon Hasan di Tiro geubangkit generasi-generasi Aceh, ha, geubi peumahaman untuk pemuda-pemuda Aceh, geupeulatih pemuda-pemuda Aceh untuk lawan pemerintah Indonesia. Pakon? Karena pemerintah Indonesia watèe nyan sangat zalem ka. Ha, hana sesuai lé jak buet di Aceh, khusus di Aceh tapeugah. Nyang peurtama adalah syariat Islam, hana disesuaikan dengan syariat Islam. Ka dipeugét huköm droe, lagèe lam ulèe droe, pemerintah Indonesia watèe nyan. Nyang keudua, geutanyoe jijajah, bansa geutanyoe, rot ekonomi. Ha, sangat dijajah. Ha, malahan Aceh-Aceh ineuk peugadôh watèe nyan. Ha, nyang keudua, nyang keulhèe, nanggroe geutanyoe, asèe bumoe geutanyoe. Lheueh jicok asèe bumoe geutanyoe kan, han jijok keu geutanyoe. Nya, makna jih peurampok lah tapeugah. Ha, pemerintah Indonesia nyan watèe nyan, watèe bangkit Hasan di Tiro. Ha, kiban cara meunyoe peurtanyaan lôn, kiban cara peue talawan peue bèk. Ha, mungken han talawan. Makna jih meunoe, pancuri tamong lam rumoh geutanyoe bèk talawan. Ha, bah, meuseu droeneuh itamong pancuri lam rumoh droeneuh. Kan? Nyoe lôn tanyong, meuseu pancuri itamong lam rumoh droeneuh, hana neulawan, ha, mungken hana neulawan kan? Neulawan lah. Nyang ban peue-peue nyang mungken tacok, peu kheueh inan peujampoh, peu kheueh parang, peu kheueh baci, peue-peue nyang tateumé takoh aju kan. Ka nyang meunan. Meunan cit watèe masa Hasan di Tiro. Ha, watèe masa Hasan di Tiro bangkit karena lagèe nyan kheueh nanggroe tanyoe dirampok. Ha, makna jih lagèe nyan lah. Ha. Uroe nyoe kon masalah tahujat Abu Mudi. Mungkin dalam surah Abu Mudi nyan na lagèe dalam Al-Quran. Dalam asai kitab na lagèe nyan. Maksud Abu Mudi meunoe geupeugah, han geubi lawan pemerintah nyang beutôi. Nyan bang, geutanyoe pane na beutôi watèe masa nyan. Pemerintah RI nyan, pemerintah Indonesia pane na beutôi. Ha, meunyoe na beutôi, han mungken dia bangkét Hasan di Tiro. Geubangkét Hasan di Tiro karena hana beutôi pemerintah. Nyan ban jajah geutanyoe. Walaupun tapeugah Indonesia watèe nyan Islam. Tapi peue man Islam? Syariat Islam hana ijak watèe nyan. Dibot bebas di Aceh. Ureueng di Medina bebas di Aceh watèe nyan. Ureueng inong hana pakèk jilbab, hana itôp ulèe. Peue man Islam lagèe nyan? Islam teuma KTP watèe nyan. Ha, maka lôn harap uroe nyoe, lôn himbau kepada seluruh warga Aceh, khusus di Aceh ataupun di luwa Aceh, uroe nyoe lôn sangat menghargai GAM. Walaupun uroe nyoe ipeugah GAM uroe nyoe maté keu maté syahid, tapi lôn sangat menghargai GAM dan AM dan perjuangan Hasan di Tiro sangat lôn menghargai. Ha, ban. Deungon na ureueng nyan keuh tutôp aurat ureueng inong di Aceh. Deungon na peujuangan ureueng nyan keuh uroe nyoe syariat Islam ka jeuet tapeujak di Aceh tingkat na 60%. Ha, awai bèk lé tapeugah 60%, meu 30% hana lom. Ha, watèe masa nyan, watèe gohlom bangkét Hasan di Tiro. Maka lôn peugah nyoe sangat menghargai Teungku Hasan di Tiro. Walaupun geupeugah Teungku Hasan di Tiro ataupun perjuangan GAM watèe nyan hana suci, ha, han daleh. Nyang penting niet. Sabab watèe nyan, ureueng jak dalam perjuangan watèe nyan karena niet. Ha, syahid ureueng watèe nyan karena niet. Meunyoe geuh niet, insya Allah na pahala syahid. Hana syahid, tapi pahala syahid insya Allah na. Meunyoe memang hana geuh niet, kan teuh lagèe haba nyan ju. Nyan ban jih meunurot niet meunyoe ureueng jak lam prang watèe nyan. Nyan ban meunyoe niet gèt, insya Allah meunyoe maté gèt. Nyan niet brôk, insya Allah meunyoe maté, teuntèe brôk. Tanyong meunan. Nyan ban uroe nyoe takalon le that ulama di Aceh. Ha? Cukôp jai ulama di Aceh, tapi stok sidroe Abu Mudi hana geuhargai peujuangan Hasan di Tiro. Peue sabab? Até lôn jaweueb. Ha, meunyoe ka tahujat Abu Mudi jeuet pike kan? Kon, tapi tapeugah meunoe, Abu Mudi nyan ulama nyang diakui oleh RI, oleh ulama Indonesia. Kon ulama Aceh. Wassalamualaikum. Kasih nyan beuh. That mupat teuh beungèh gob.